sõna võtab Rein Rosenberg, Valgamaa jahimeeste ühistu esimees. Palun. Tere tulemast Valgamaale, Sangaste lossi, mis on väga auväärne koht meie tänase ürituse jaoks. Ja tahan Valgamaa jahimeeste poolt soovida meile täna kõigile head ilusat õhtut ja minu poolt aitäh teile. Kutsume teie ette kõnelema Valgamaa omavalitsuste liidu juhi Maido Ruusmani. Austatud jahimehed, jahimeeste kaaslased ja jahimeeste jahtijad. Suur rõõm on teid tervitada siin Valgamaal, Valgamaa omavalitsuste nimel. Tere tulemast, kõik kes on tulnud siia väljaspoolt Valgamaad, tere tulemast meie oma maakonna head jahimehed ja ka jahinaised loomulikult. No, 29 aastat läks, kui jõudsite oma aasta, nagu öeldi, tähtsündmusega või võib-olla ka sellise südamlikuma sündmusega Valgamaale. Rahu, jõulurahu, jahirahu, mis te siit täna Eesti erinevatesse paikadesse laiali viite, et kui see siis metsades saab läbi, siis see rahu, selline ühtne jõuline, kandub edasi juba ka kohtadesse, lähimatesse, kus tegelikult seda rahu on ka ja veelgi rohkem võib-olla vaja. Ma soovin teile kõikidele ilusat jõuluaja tulekut, ilusaid jõulupühi, ilusat rahuaega ja loomulikult ilusat tänast õhtut ja veel kord tere tulemast Valgamaale. Aitäh! Eesti jahimeeste seltsi president Margus Puust. Kallid jahimehed, teie kaasad, kõik külalised. Suur au on olla järjekordselt siin teie ees ja et see on üks meie tegelikult tähtsündmus, nagu on meie suvepäevad ja mul on hea meel, et tegelikult me saime ka peale seda rasket aega, et kus sa neid aegu ikka paremaid võtad, et kord on COVID, siis on sõda, kõik asjad koos, aga jahimehed, kallid jahimehed, et me oleme ühiselt ära teinud väga palju ja ma olen teile selle eest väga tänulik. Ja jõuluaeg on eriti tähtis aeg, kus kõiki neid asju tegelikult peab meeles pidama, sest ilma teieta ei oleks ka meie mitte midagi. Et aasta on olnud väga keeruline, nagu te kõik teate, tahan kindlasti kõiki teid tublisid mehi, naisi tänada selle eest, et kui keegi oleks jaanuarikuus öelnud, et me täna oleme 96% oma pikendamistest kätte saanud, siis seda ei oleks keegi uskunud. Ma tahtsin uskuda seda ja see usk läks täide, et ma arvan, et me oleme teinud sellel aastal väga suure töö ära ja midagi ei ole teha, et lepingute sõlmimisega tuleb edasi minna, maaomanikega koostööga tuleb edasi minna, ainult see viib sihile ja ei ole need maaomanikud nagu nii halvad olnud midagi, et tegelikult on nad meile vastu tulnud ja me oleme oma tahtmised saanud. Jah, on palju muresid, et siit Kagu-Eestist trügib meile vaikselt peale ikkagi sigade Aafrika katk, et ka täna Põllumajandustoiduameti poolt sain veel sellise
mõtte, et ma kindlasti teile ütleksin, et metssigu tuleb kahjuks küttida ikka rohkem ja rohkem, midagi teha ei ole, et nende kasvatamise aeg ei ole veel kätte jõudnud täna. Et piirkonniti on see arukus suureks läinud ja siin me jahimehed oleme tegelikult ju riigile ja ühiskonnale väga palju näidanud. Me oleme täitnud oma kohustusi, me oleme suutnud neid küttida nii palju kui vaja on ja jätkame seda samamoodi. Põdraga lood kurvad, siin võib-olla Valgamaal, Võrumaal kuulen siin kõik on hästi, aga mitte igal pool Eestis, et põdraga meil tuleb mõelda, mida me edasi teeme ja selgem on see, et me oleme põtra üle küttinud täna ja siin tuleb metsameestega ikka kokkuleppele saada ükskord, et see põdra arukus peab sinna jääma, et me saaksime neid toredaid ühisjahte teha. Käige looduses, ilma relvata loomulikult ja peame sellest kõigest kinni, mida me oleme tegelikult üheskoos kunagi kogukondlikult kokku leppinud, et need 24., 25. ja 26. on kindlasti jahivabad päevad ja ei taha kuulda, et keegi kuskil sellel ajal jahile või küttima läheb. Et mul on suur au siin teie ees seista, kuigi ma tõesti mitte kedagi teist ei näe, need prožektorid on nii eredad, aga tahaksin teile soovida head rahulikku jõuluaega ja kuulutada täna siit välja siis 24., 5., 6. detsembriks, jõulukuu päevaks üle Eesti meie niitudele, meie metsadesse, meie põldudele jahirahu. Aitäh teile, ilusat jõuluaega!